Dom Virgílio do Carmo da Silva hateten, Timor-Leste nu'udar nasaun demokrátiku no hamahan an iha lei nia okos. Tanba ne'e bainhira nia rona informasaun liuhusi públiku katak deskonfia droga iha na'in-feto laran, nia husu amu sira atu kolabora ho PNSIC, hodi rekolla estátua na'in-feto iha Lospalos, hodi loke prosesu investigasaun, maibé ikus mai droga la iha laran. Parte ida ne'ebé halo ita sarani barak ne'ebé laran kanek uitoan mak ida-ne'e. I se iha prosesu investigasaun ninian, fó sai tiha ona iha públiku katak estátua iha droga iha laran. Ida-ne'e kestiona uitoan kona-ba ita-nia profisionalidade ita-nia nasaun ninian. Ne'e duni hanoin buat ida ne'ebé kuandu seidauk klaru, seidauk loos, seidauk bele, buat ne'ebé sei investigasaun ne'e loloos husik lai ba, klaru tiha bele publika. Se hanesan ita submete hotu ba ne'e, maibé buat ida seidauk loos, seidauk klaru tan, fó sai tiha ona públiku, ema hotu hatene katak estátua, iha droga iha estátua na'in-feto nia laran. Maibé ita haree fila fali, husi ninia kronolojia ne'e, ha'u kuandu rona ona telefone kedas padre sira, ha'u husu tuir sira la, buat ne'e mai iha ne'ebá tama tiha ona kedas iha antes de ne'e Natál ne'e, Dezembru ne'e, tama tiha, iha Natál, Dezembru tama tiha kedas ona iha Mota-Ain ne'ebá, lori mai iha ne'e, to'o tiha Lospalos, bá tau tan tiha ona iha madre sira-nia uma, bá tan tiha padre sira-nia. I to'o tiha ona iha tempu liu tiha semana hira nia laran, atu besik fulan tan foin bá lori fila fali mai, dehan katak iha droga iha laran. Ida-ne'e, ba ha'u, buat ruma ne'ebé ezije ita atu haree kle'an liután, haree didi'ak kona-ba buat sira hanesan ne'e ne'e. I loos duni katak ikus mai husu deskulpa. Maibé deskulpa molok sai, maibé ita molok deskulpa, ya, liafuan deskulpa ne'e fase ita atu dehan, maibé hakanek ema lubuk ida nia fuan, fiar-na'in sira liuliu ne'ebé devosaun boot, depois mai hodi dehan katak ema instrumentaliza ilas na'in-feto ninian ho buat hirak-ne'e hotu. I tan ida-ne'e maka hanoin, hanesan dehan kala, primeiru ita sempre kolabora, maibé ita mós husu nafatin ba iha instituisaun sira ne'ebé kompeténsia ne'e atu haree didi'ak, liuliu wainhira seidauk klaru, tenke halo ninia prosesu ne'e hanesan tiha bele publika ba ema hotu, ne'e. Rai ida hanesan Timor, rai ne'ebé devosaun boot na'in-feto. I wainhira buat hirak-ne'e hotu afeta, halo, sé mak dehan, ne'e. Buat ruma ne'ebé, loos duni liafuan deskulpa, ikus mai justifika buat hotu. Maibé mós, hanesan ita dehan katak kanek ida ne'ebé husik hela, halo ema, kona-ba ema nia relasaun na'in-feto, buat hirak-ne'e hotu, tau iha nia fatin, ne'e. Estátua ne'e Madre Konventu husi Kase Mulia ADM Lospalos, hamutuk ho Pároku Lospalos, importa liuhusi fronteira terrestre, to'o iha postu integradu Batugade. Iha loron 2 Dezembru tinan 2020, no lori ba Lospalos iha loron 5 Dezembru tinan 2020. Estátua Nossa Senhora ne'e PNSIC foti husi Lospalos iha Tersa, loron 19 fulan ne'e, hodi asegura iha Kuartél Jerál PNTL. Nune'e Kinta, loron 21 fulan ne'e, mais ou menus tuku 3 loraik, oras Timor-Leste, PNSIC ko'a ona estátua ne'e. Maibé la deteta droga ruma iha laran. Iha de'it objetu seluk hanesan rai-mean ne'ebé falun ho hena mutin. Napoleão Xavier, Hélio Gaio, GMN.